i Clwb Pêl-droed Talysarn Celt. Mae hanes cloddiau mychu mynd nôl 2000 o flynyddoedd yn ôl adeg yr Rhufeiniaid. Ar un adag oedd 37 y chwareli yn Talysarn. Mae ardal Talysarn yn enwog am ei llechi glascoch a wyrdd. Ar un adag roedd 3,000 o pobl yn gweithio yn y chwareli yn Talysarn. Ceiwyd y Penerosedd chwarel ola yn Ionawr 1979. Chwarael gloddfa glai o'r chwarael gyntaf i agor yn Talysarn. Agorwyd hi'n 1767. Mae gloddfa glai rwan yn gartrau Talysarn Celt. Mae ddecog gyntaf pêl-droed y pensaf yn mynd yn ôl i 1894. Gêm rhwng Talysarn a Caernarfon Rovers oedd hi. 4-3 oedd y sgôr i Talysarn. Mae'n anghifel Royal Civil Band yn enwog dros Cymru i gyd. Sefydlwyd y band yn 1867. Mae yna sôn mae yna ciosg ffôn enwog yn Talysarn. Mae Secret Service dal o gwmpas. Mae sawl person enwog wedi cael ei geni'n Talysarn. Un o feirdd yn Oca Cymru a'r Williams Parry. Y cantores Mary King Sarah. Y gogidwad Owain Vaughan Williams. Y cyfansoddwr Robert Arwy. Mi oedd Talysarn, mi oedd y ffynarlla yn lle anghyffurfiol iawn. Mae yna 7 capel yn Talysarn a yn draddodiadol, yn enwedig cyn yr 20eg ganrif, mae capeli mi oedden nhw'n rhybuddiog yn pregethu yn erbyn dylanwadau estron pan mae'n dod at y ddiwylliant. Pethau fel dramau, pethau fel pêl-droed. Mae Mei Emrys sydd wedi gwneud gwaith ymchwil i chwaraeon a chymdeithas yng Ngogledd Orllewin Cymru. Fo sy'n tynnu sylw at yr dyfyniad yma yn y papurau newydd yn 1886 a glywodd neb erioed fod rhywun wedi derbyn lles ysbrydol wrth gicio pêl. Ar ôl yr rhyfel byd cyntaf, da ni'n gweld y newid mawr yna o ran twf pêl-droed yn yr ardaloedd chwarelyddol. Yn y 20au yn Talysarn, oedd hi'n gyfnod bywiog iawn o ran pobl ac oedd o'r un peth ym mhob un o'r pentrefi chwarelyddol a dyna lle da ni'n gallu dechrau gweld yr tîmau pêl-droed lleol yma yn sefydlu yn bron iawn bob pentra ac os da ni'n mynd i'r genedl, papur newydd y genedl, 24 o Ionawr 1922. Dyma lle mae'r tystiolaeth bod y mae Clwb Pêl-droed wedi ei ffurfio yn Talysarn yn dwyn yr enw Talysarn Celt ac ymaent eisoes wedi gwneud enw iddynt eu hunain. Disgwylir pethau mawr yn eu hanes cyn diwedd y season. Ac da ni'n cael eu hanes nhw wedyn yn y gwirfau league, so'r 3rd division. Gathon nhw dymor cyntaf llwyddiannus iawn a gorffen yn ail tu ôl i Mountain Rangers. Dwi eisiau tynnu sylw at yr brawddeg nawddogi'r y clwb gan wyr blaenllaw ac ar yr rhaglen cyntaf un yna o'r tymor yna, da ni'n cael yr enw yma. Fferm Dolbebi oedden nhw'n chwarae yn sef Tir R. Jones oedd yn gigydd yn Talysarn a fo hefyd ydy'r trysorydd. Mae'r llywydd wedyn ydy W.J. Griffith, sef prif reolwr chwaral Dorothea. Ac mae o'n ddifyr bod pêl-droed rwsyd yn uno gweithwyr a prif reolwyr nes diwardiad chwaral. Ond mi oedden nhw'n gweld bod angen rhywbeth yma yn amlwg i'r dynion hogia ifanc fel wedi dod yn ôl ac oedden nhw'n teimlo be bynnag oedden nhw'n gallu wneud i helpu hynna ac yn amlwg mi o sefydlu Clwb Pêl-droed Talysarn Celt yn un o'r pethau hynny. Clwb Pêl-droed Talysarn Celt gael 3 lleoliad fel Cau, Dolbebi, Tymor West a erbyn heddiw yn chwarae ar y gloddfa glai yma yn Talysarn. Dwi'n cofio'n blentyn yn y 70au lle oedd gorfod mynd yna bore Sadwrn efo'r haw i clirio baw gwartheg lle. Cos oedd hwnna wartheg ar y cae drwy wsos a erbyn bore Sadwrn oedd y griw yn mynd yna a clirio'r baw. Beidu oedd y dresrwm adeg hynny yn Tymor West. Be gynnu nhw cast iron bath a oedden ni'n mynd i nôl dŵr o'r afon i'r cast iron bath. Wedyn oedd yr ogiau'n golchi i coesa yn y dŵr yr afon lle yn y cast iron bath. Erbyn heddiw mae yna showers yma lle, wrth gwrs mae hogia yma heddiw yn cwyno bod y showers yn oer ond dwi'n ni'n beth sy'n nhw'n gwneud efo dŵr afon de. Pa ti eisiau gwneud un edrych o fwg? Lwc bom. Na, cyd as dwi'n siarad dros yn hyn ynddo. Lwc bom dwi. Chwarae Celts. Daig dwi.
stricar fel arfer, ella wing weithiau, ond cychwyn chwarae ganol cae dwi ddar yma. Centre half dwi, ond dwi'n hen, so dwi ar bench o ddio. Dwi bod efo Celts os o'n i'n 16, so dwi'n 21 rwan. Dwi'n bod 10 years. O, ta, dys i fel, beth o? Ia, o dwi'n bod 10 blwyddyn. Es mae hein yn 16, dwi'n bod yn chwarae Celts. Pam Talysarn Celts, beth sy'n dda amdano y clwb, neu beth sy'n drwg? Bob dim yn clas yndi. Mae'n feddwl beth yndi. Crac da o'r ogiau gyd oes. Yndi, mae pob y lleol, pob yn abod pob, mae'n laff da yma. Roedd yn gyd y met yna. Dwi'n gwybod nes i weld llun o y tîm cael mlynedd yn ôl drwy'r blaen. Siwr efo... O, siwr efo, do. Oedd y clas, ond 11 player, dim subs na byd, ia. Oedd yn tîmol da, bod yn chwarae clwb ydyn ni. Rhys Jones di, dwi'n reiddiol Talysarn, dwi'n chwarae clwb ers gormod o flynyddoedd fan ebyn hyn te, bod 19 flynyddoedd off y gon. Nes i ddechrau hyfforddi efo'r clwb am 40, mae Talysarn yn rhywbeth sy'n ynghalon i ebyn hyn. Jack dwi, dwi bod yma, hwn di ail season fi yma. Mae dad, taid, mae'n siŵr dad, taid fyd, dwi'n chwarae yma. A dwi'n cario ymlaen o'r fat traditions o'ch fi. Iawn braf, dwi wedi chwarae fo. A fi hynna gyda. Baint o 3 cenedlaeth o deulu fan'na, dwi wedi chwarae fo gyd. Dwi'n braf cael un o'r rifenga yn ôl i fewn. Gobeithio fy'n y fwy ar ei ffordd. So, Pete dwi'n dod o Talysarn, gael magu yma. Ac mae gennau gysylltiad efo'r clwb, wel, ers dwi'n ogyn bach, ond mwy na thebyg 20 mlynedd yn chwarae neu'n ymarfer on and off. Jack dwi'n Talysarn ers erioed. Dwi'n fynd fyncw. A dwi wedi bod efo Celts ers 4 mlynedd on, a dwi wedi bod yn on ag off efo nhw i bob man. Bod tro nôl i Celts, ia. Ia, dwi'n cofio bod yma fatha plentyn yn chwarae cic y pêl, tol i gol a ballu. A do'n am llawer o bobl yma, ambell i hen foi, ambell i gi. Ond, ia, yn ddiweddar, mae yna buzz o gwmpas y lle. Mae yna, o, da ni'n llenwi buses, da ni'n mynd i ffwrdd. Na, mae'r fans i gyd yma bob wythnos. Pam bod chi dilyn Celts? O'n i ddechrau ar hynna, ia, Darren? Wel, Darren dwi'n dilyn Celts ers mae'r clwb di ail sefydlu yn y 90au. Di dechrau chwarae pan o'n i'n 15 oed. Di chwarae mae'r rhan fwyaf o'n oes a di fod yn rheolwr hefyd am 2 mlynedd. Hefin Evans dwi, rhywun peth o Darren rili pan oedd nhw ail sefydlu yn y dechrau 90au oedd i de. Ac roed i chwarae, roed digon da, ond di fod yn sportio nhw ers y blynyddoedd yna. Osian Dafydd dwi, dwi'n cynnogi Celts ys y 90s, a nes i chwarae am 2 flynedd nhw. O well gyda fi supportio. Ond i rygbi eisiau digwydd. Mae mrawd o lot gwell, a Darren lot gwell gwyd. O Darren yn briliant. Dwi'n dod yma, dwi'n gweithio ffwrdd Flint. Dwi'n dod yma bob weekend o'r Celts. Mae'n blesad o'n o'i fysod yr ogiau. Da ni wedi tyfu fyny ddau gilydd yn sportio'r clwb yma, mae'n rhywbeth da, dydi. Da ni fforsio tîm a waid, okay? Back 4. Os dyn nhw'n bel yn canol, ti fewn i bocs yma, da ni'n gorau bod yn... Rhaid na, y discipline, y desire i gyda. Dwi'n barod? Wel, dwi'n cofio mynd i nefyn i gem yna, gorau pwsio'r bys i fyny i nefyn i. Gollon i 10 wan nhw. Efo'r rygbi ydych chi chwarae? A goli sound o'r mwd. A dweud y stori yna pan ydych chi golchi kits. Efo'r washing machine. Londret fi'n groes, Ano gem nefyn oedd hi. Ken Grisfield fi mynd â nhw i Londret, a fi'n groes, wedi un ymwneud ganolfan yma. Dyna ni rei pwdwr i mewn y masin, o'n i wedi rei pwdwr dan. A na Ken wedyn rei pwdwr arall i mewn ni. Da ni'n gort am beint, ia. Da ni'n ôl o'r lle am bybl sydd i'r ydyn gael. A gallwn ni banio'r Londret am ddisto. Fel o'r hwgiad yn ôl o'r armi, Rennie Davies a Bleddyn a hynna. O'na dim reit dda Talysarn Celts. Amser ni, oedden nhw newid yn tu Brisbane oedd dros ffordd i ganolfan. A wedyn dwi'n cofio pa Celts yn chwarae refari o Groeslon, Jackie Bach. A mi gollodd Celts, a mi arw lichio i'r afon.
Lluchio'r F i'r afon. Ia. Yr agythral le salwm o lot o bethau de. Mae'n eisiau o rhaid ni wneud National Service doi. A wedyn, mae eisiau siadau'r armi a wedyn dechrau chwarae nôl i Celts. Ac amser hynny, oedd y bel mor drwm, lledar oedd i de. Fyda'r Alf Gris House yn gorau chicio allan fe drwm, chicio i yrru drwm. Mae'n manteisio na'r cia de, cia yn ofnadwy. Mae'n efo, dwi'n gwybod beth yw'r armi, cia iawn de. I ddechrau un o'r peli basio fe, ni roed i arfer o pel bydd ar stig gwair iawn de. Dwi'n amser i ddod i arfer i hynny. Ac aml i gem, o'n i chwarae yn erbyn Bangor Colts, lle mae Tesco wan. Hen ddymp oedd o, ond ti'n gweld syndar so gibawn, so pawb yn ei tân a fydde lle doedd amser ni. A wedyn o'n wedi fflatni o fo. Ac oedd yna bisia o weidir dod i fyny fydde lle. A newid y bus. Nillai fwlchu, dim ond newid y bus. Ac oedd yn dred i sadwr yn fwyd i gyd. Ac nillai fwlchu yn y byd felly oedd i ystolwm. Ti eisiau stori fe geis i ffwtbol, dweud? Ia. O'n i bach o'n had wedi cael ei yrru i India. A yn anffodus gadael had i lad yn Burma. Pan i'n 7 oed am rawd yn un. A roedd y barsal i ti ni. A be oedd yna, o llian bwr milfad glas a'r Taj Mahal yn wedi cael ei wneud allan o eda, silfer a air felly. A ffwtbol. Ffwtbol. Cicio swigia mochyn o lle bwtsiar yma oedden ni. A hosan a llonti o bapur a bethau gyda ni. Oedd y ffwtbol yn las ac yn goch ac yn felyn. A stori o'r ysgol bod gen i ffwtbol. Oedd y pawb tu allan i ti cael ei sgol i allan doi. A dyn pawb tynnu god fel gopos. A mae mi dweud yr hogia. Gwrandwch hogia, a chi dynnu'r sgidiau chwarae gicio'r bel fa. Da chi'n cael chicio yn yr sgidiau. A lle fentro sydd olwg o'n mynd adra i sana nhw wedi bod chwarae ar y cnefaid mynd o'r blaen nhw ydri. Ia, dydy a felly oedd i stalwm. Yn 1992 nes i ddechrau chwarae i Celts. Yn y cyfnod wedyn, o'n i wedi bod yn linesman, treasurer, chairman, marcio cae, groundsman, is-reolwr, ond erbyn heddiw, cefnogwr brwd ydw i. Ia, wedyn ni bod yn dilyn y clwb ers pan o'n i'n ogyn ifanc. Di bod yn neud first aid, di bod yn marcio cia, di bod yn y golpost i fyny o bob un joban oedd angen i wneud yn y clwb. Wedyn yn y 5 mlynedd dwytha dwi wedi gweld y clwb yn mynd yn gryfach ar amser gorau. Da ni wedi cael i mi i weld y clwb yn neud ac yn mor chwyddiannus dros y blynyddoedd dwytha yma. Mae'r dyfodol yn ddisgler ofnadwy gennym ni. Mae gennym ni ambell i dîm ifanc nawr. Dwi'n siŵr bod gennym ni rhyw 7 o dîmau ifanc. Mabon, Celts. A pa positions da chi chwarae? Striker. Midfield. Talysarn Celts. Under 10s. A dydwch fi beth sy'n dda am chwarae i Talysarn Celts under 10s? Da ni gallu treinio'n dda a ffrindiau. Ia, neu ffrindiau newydd a pan mae pobl yn fatha joinio ni, da ni gallu neud ffrindiau newydd a pethau yma. Mae pob di cychwyn o rwla fo'r tîm. Do'n i'n byd i wneud efo'r tîm yn gychwyn. Dwi wedi dod iddo fo fel cefnogwr a dwi wedi datblygu mwy mewn iddo fo lle. Mae pob arall yr un fath, chos sa neb di gael ei gorfodi i wneud o, mae pob di gwirfoddoli i wneud o. Mae gennym ni dîm da, y tîm tu allan iddo fo i gyd hefyd, so mae gen ti heina sydd efo busnesau bach eu hunan, a maen nhw'n gwario amser nhw a maen nhw'n helpu codi arian a dyna dwi gyd, rili. O'r Celts wedi bod yn glwb teuluol erioed 4 genedlaeth o'n heulu fi wedi chwarae i Celts. Mae o'n bars mawr am mywyd i. Mae o'n wir beth sy'n cael ei roed yn y Chronicle Ebrill 1923, achos o'n ddim yn siŵr iawn beth oedd yn mynd i ddigwydd i'r gyngred nesaf. Ond maen nhw'n dweud, it goes without saying that football in the Quarry District has come to stay.